shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai, shawng nnan akyu hpyi shakram dat lu nngai law. Dai ni, October shata 11 ya laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata 90 ta rum 5 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hkaw matsun ai lamang hte buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng kaw nna Karai mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga shiga madat nu wa hpunau ni, ndai laban gaw praman ladaw 28 ngu na laban hta anhte du shang nga saga ai rai nga ai. Ndai laban hta anhte hpe shadum ya lam gaw, Karai Kasang kaw na anhte hkam la lu ai chyeju ni hpe chyeju dum chyeju htang chye na matu anhte hpe shadum ya nga ai. Madu Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung hkye la ai, makawp maga ai, madi shadaw ya ai hte ra ai chyeju ni hpe jaw ya nga ai. Anhte hta byin chye ai, teng sha nga yang, anhte gaw galoi mung sadi n dung ai ni rai nga ga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung sadi dung ai wa rai nga ai. Shi a karum shingtau ai lam hpe n hkap la ging ai aten hta pyi, anhte a prat masa lam ni hta shi shang lawm ya nga ai. Chyum mungga daw langai hte kabu gara shiga hta lawm ai Naman hte Samari masha, manggang kap ai masha yan zawn, Karai Kasang hpe chyeju dum chye na matu anhte hpe shadum ya nga ai. Mani ngu ai nhtoi gaw anhte hte grai tsan mat wa sai. Dai ni anhte hte rau nga nga ai ndai nhtoi hpe hkap tau la ga. Chyeju dum ai ngu ai hta lai nna kaga hpe tsun lu na kun? Asak hte hkam kaja lam hpe jaw ya ai Madu hpe chyeju dum ai. Dinghku, jinghku jingyu, bungli lusha yawng hpe jaw ya ai majaw, chyeju dum ai majaw, chyeju dum ai. Gaja wa tsawra ai shiga madat hpunau ni e, Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam gaw, dai ni anhte nawku daw jau ai lam a lachyum rai nga ai. Hpa majaw nga yang, shani shagu chyeju dum ai myit gasat gaw, masha langai a prat hta ngwipyaw simsa lam hpe shabyin ya nga ai. Dai ni anhte gaw galoi mung matsan dum lama ai hpe ra nga ga ai. Anhte a shinggyim masha nga pra sa lam hta Karai Kasang matsan dum lama ai majaw chyeju dum chye ra nga ga ai. Kalang mi hta, bumga mare langai mi hta nga ai, gun dinghku langai mi hta na ma kaji langai mi gaw, shi a katsa gaw tsan ai myu mare kaba de hkawm sa ai. Dai kaw na bai wa ai shaloi, dai ma kasha hpe e ayuk sumla langai mi la wa ya wu ai. Dai ma gaw kabu gara ai hte dai ayuk sumla hpe e hkap tau la nna, grai pyaw ai hte kabu nga ai. Dai zawn grai pyaw kabu nga ai hpe shi a kanu gaw dai ma hpe san wu ai. Nang dai kumhpa lu ai majaw, na a katsa hpe chyeju kaba sai, ngu nna tsun sai kun? ngu nna dai ma hpe san wu ai. Dai ma gaw, Nu, ngai shi hpe n tsun ai, ngu nna bai htan wu ai. Dai zawn sha, anhte shinggyim masha ni gaw Karai Kasang kaw na chyeju law law lang anhte hkam la lu saga ai rai timung, chyeju n htang chye, chyeju n dum chye ai ten ni law law rai nga ga ai. Dai ni na kabu gara ai shiga hta, manggang kap ai masha marai shi gaw Madu Yesu Hkristu hpe e shamai shatsai ya na matu hpyi nem lai wa ma ai. Dai aten hta, Yuda masha ni gaw manggang ana ngu ai gaw, shanhte galaw ai mara a majaw, Karai Kasang ari dan jaw ai re ngu nna hkap la yin la nga ma ai. Manggang ana hte seng nna Chyum laika hta e 40 jan lang tsun da ai hpe mu lu nga ga ai. Manggang ana gaw hkrit hpa hte matsat shabat re ai ana re ai majaw, ana kap ai ni hpe tinang a amyu masha ni hte rau mare buga uhpung uhpawng ni hta mung n nga shangun ma ai. Manggang kap ai wa gaw, tinang a gun dinghku masha ni hte kaga masha ni langai ngai hte hkrum shaga na rai yang, pre kru tsan ai shara kaw nna she shanhte hkrum shaga mai nga ma ai. Bai nna, manggang kap ai ni gaw shanhte mai tsai mat ai, shing n rai, si mat ai ten du hkra, kaga manggang kap ai ni hte rau mare shinggan de nga nga ra ma ai. Dai ni na kabu gara shiga hta, Madu Yesu gaw Samari hte Galile ginra hku na hkawm sa wa ai shaloi, manggang kap ai masha marai shi hte hkrum katut ai. Shanhte gaw matsan dum hpa hkrap ngu hkrap ngoi nsen, myit mada shara n nga ai nsen hte Madu Yesu Hkristu kaw shamai shatsai ya na matu hpyi ma ai. Yesu mung, "Sa ma su, nanhte wa nna, hkinjawng wa hpe wa madun mu," ngu nna shanhte hpe dat dat wu ai. Dai zawn galaw ai lam gaw, tsinyam tsindam hkrum nga ai wa hpe shinggyim uhpung uhpawng kata de bai shang lu na matu rai nga ai. Rai tim, manggang kap ai ni gaw hkinjawng agyi wa hpang de sa wa ai shaloi, shanhte shamai shatsai ai hpe hkam la lu ma ai. Rai tim, shanhte hta na marai langai mi sha mai tsai ai lam hpe shi chye wu ai. Shing rai, shi bai nhtang wa nna, nsen kaba hte Karai Kasang hpe shakawn kungdawn let, Yesu a lagaw nhpang e dingyawm let chyeju dum wu ai. Ndai gaw anhte yawng a matu sharin la mai ai lam kaba langai mi rai nga ai. Manggang kap ai masha shi yawng gaw Madu kaw na hpri shamai shatsai ai hpe hkam la ma ai. Manggang kap ai masha shi yawng gaw shamai shatsai ai kaw nna hpri lamik kumla hpe myit mada ma ai. Yesu gaw shanhte yawng hpe hpri lamik kumla langai mi hte shamai shatsai ya sai. Yesu gaw shi a matsan dum lama ai myit hta shanhte yawng hpe hpri shamai ai chyeju jaw ya sai. Rai tim, shanhte hta na langai mi sha dai hpri kumhpa a manu dan ai lam hpe yin la wu ai. Ngam ai marai jahku gaw dai hpri shaman chyeju a npawt nhpang hpe tsep kawp malap kau ai rai nga ma ai. Dai ni na wenyi mungkan hta hpri kumhpa shagu gaw grai kaba ai, chyeju dum chye ai myit hpe hkai shatut na matu shaga la ai lam rai nga ai. Rai tim, ndai lam hpe anhte a prat hta malap kau chye ai tengman ai lam langai mi mung rai nga ai. Anhte a ntsa e hpri kumhpa law law hte shaman chyeju ni hpe hkam la lu ga ai. Shopping mall ni hta, supermarket ni hta lu mai ai hpri gift ni zawn, Karai Kasang a shaman chyeju ni hpe kabu gara let hkam la lu ga ai. Rai tim, yawn hpa gaw law law lang shanhte hpe n hkap yin la ai sha, dai a matu chyeju dum ai lam n galaw ga ai. Madu hpe chyeju dum na matu bai nhtang wa ai wa gaw, hkumhkrang shamai shatsai ai lam hpe hkam la lu ai sha n-ga, hkye hkrang la ai chyeju kumhpa hpe mung hkam la lu ai. Madu gaw shi a hpri kumhpa ni hpe anhte a ntsa e ru jaw ya nga ai. Karai Kasang a mauhpa shaman chyeju ni a matu chyeju dum na matu ngai bai nhtang wa ai kun? Ngai a prat hpe marawn jahtau ai nsen hpe shayawm kau ai kun? Shing n rai, shakawn kungdawn ai hte chyeju dum ai ga ni a litani hte nye a prat hpe mawn sumli nga ai kun? Ngai lu ai shaman chyeju yawng hpe n-gun n jaw ai sha, lit magam hku nna sha hkap yin la nga ai kun? Chyeju dum na matu bai nhtang wa ai gaw, Yesu shi a matu galaw ya ai lam hpe n malap na matu lata la ai lam rai nga ai. Ndai chyeju dum ai wa zawn, shing n rai, kaga marai jahku zawn sak hkrung nga ga ai kun? Anhte a chyeju dum ai lam gaw, dai marai jahku hte shai ra nga ga ai. Anhte hkam la lu ai, rai tim, chyeju dum ai lam n tsun chye ga ai. Anhte gaw chyeju law law a matu kabu gara ga ai, rai tim, chyeju dum ga tsun ai hta gaw ra rawng gawng kya nga ga ai. Chyeju dum ai myit masin gaw Karai Kasang anhte a matu galaw ya ai lam hpe n malap kau na matu myit dum ai lam rai nga ai. Chyeju dum ai ngu ai gaw, shi a kumhpa ni hpe manu shadan hkam sha chye ai wenyi a myit masa rai nga ai. Kumhpa ni hpe hkam la ai aten hta, kumhpa jaw ai wa hpe galoi mung n malap ai kaja ai myit masin kumla rai nga ai. Anhte a kabu gara ai shiga hta lawm ai manggang kap ai marai jahku gaw, shanhte lu la ai shaman chyeju ni hta sha myit lawm mat nna, shanhte hpe karum ya ai wa hpe malap kau ma ai. Ndai lam gaw, teng sha shi hpe myit n pyaw shangun ai lam rai nga ai. Shanhte hte n bung na matu shakut ra ga ai. Tsawra ai hpunau ni, galoi mung a dum nga ga, chyeju dum ai myit masin gaw shagrit shanem ai myit masin rai nga ai. Shagrit shanem ai myit masin ngu ai gaw, wenyi makam masham rawng ai myit masin rai nga ai. Wenyi makam masham rawng ai myit masin gaw, hkungga lara ai myit masin rai nga ai. Hkungga lara ai myit masin gaw, nawku daw jau ai myit masin rai nga ai. Nawku daw jau ai myit masin gaw, shakawn kungdawn ai myit masin rai nna, dai gaw galoi mung kabu gara ai hte hkam kaja nga ai. Dai ni na mungga ni hte maren, Karai Kasang hpe chyeju dum chye ai ni tai lu hkra shakut shaja hkawm sa nga ga, yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga. Ya matut nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Myitkyina jau ginwang Myitkyina muk lum du mare kaw shanu nga ai salang Pawlu Dingsa Za Awng gaw, RVM magam gun ni hte RVA shiga hpe e madat nga ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa Madu Karai Kasang shaman ya u ga, akyu hpyi dat ya lu nngai. RVA shiga mung n lu madat mat ai, nawku hpung shiga ni mung gara hku re ai nga ai lam ni hpe shiga mung n lu madat mat ai majaw, anhte mungdan masa lam ni kaning rai nga sai kun? Makam masham nawku hpung shiga ni mung n lu madat ai nau na wa ai majaw, kalang bai RVA de laika bai matut mahkai dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Moi Zaubung mare kaw nga lai wa nna, ya Shwili jau ginwang Bangling lawk 3 kaw shanu nga ai Elizabeth Lahpai Hkara gaw, ngai RVA laika ka grup hta n lu rawng nna, RVA de laika n lu ka bang ai grai na mat wa sai. Rai timung, anhte Zaubung ginwang na hpung masha ni RVA de laika ka bang ai masha grai law wa ai majaw, grai kabu n-gun lu ai. Matut nna grau shakut ga yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Prang Kahtung jau ginwang San Pawlu Sara Ninghtawn, Loi Ying mare kaw shanu nga lai wa nna, ya hpyen majan a majaw, Panghkak jau a seng, Loi Je seng hta RCM kem kaw shanu nga ai Jan Madalena Kawlu Kaw Yawng gaw, RVM magam gun ni hte RVA shiga grup hta shang lawm nga ai nu wa myit su ji npan yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi shakram dat lu nngai. Ya ten hta hpyen majan a majaw, anhte Loi Ying mare buga masha ni shara shagu de hprawng hka bra hkawm nga ai dum nta masha yawng hpe, nang shoi nang sha n nga ai sha, myit su salang tai nga ai ni myit hkrum myit ra ai hte, hpaji jaw, n-gun jaw, madi shadaw, woi tsun lum la marit ngu, buga masha ni yawng a malai tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai. Bai nna asak kaba sai gumgai dingla ni, tinang mare buga de wa gaw wa mayu, n-gun lagaw n kung mat rai, myit gaw du, hkum gaw n du rai, grai myit kaji karen hkam sha nga ai ni hpe mung mu mada lu ai. Dai majaw, anhte hpyen yen tsin-yam hkrum sha nga ai yawng gaw myit kaji karen nga ai kaw na, lawan tawt lai lu na matu, anhte yawng akyu hpyi hkrum ya nga ga, nga nna shana dat nga ai. Gut Hkrai jau a seng Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kai Nan gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju shakawn nngai. RVA nsen lamang ni hpe shapoi ya nga ai magam gun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi shakram dat lu nngai. RVA nsen lamang hpe shani shagu n hprai sha, madat hkam la taw nga ai kahpu kanau makyin jinghku ni yawng mung, RVA nsen hpe e madat la ai a marang e machye machyang hpaji rawt jat ai makam masham wenyi lam rawt jat galu kaba wa u mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, Yungwi Shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Yungwi Shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, Yungwi shi shadang sha ni mahkawn da ai, Makam Masham ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shawng de Manmaw Shadaw ginwang Namlimpa jau aseng, Munglu sara ninghtawn, Hpakarai mare kaw shanu nga nna, ya Myitkyina Saradaw sasana, Mukawng jau ginwang Namsheng mare kaw htawt sit shanu nga nna, ya ten magam bungli a majaw, Pangwa ginra hta dung ai, Madalena Lasang hkawn ra kaw nna, lai wa sai 2008 ning 9 ning ten, Myitkyina shata pru, San Patrick mama jawng wang hta, ma shalat shapan amu magam hpe rau sha ap nawng lai wa sai, Sarama Hkawn Awng, Sarama Lu Awn, Sarama Teresa Lu Tawng hte mama ni yawng hpe marit myit dum nga let, dung nga ai shara kaw na, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga, myit dum shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Mainggat jau ginwang, Daw Hpum Yang kaw shanu nga ai, Yawsep Maran San Awng kaw nna, mungkan ting na hpung masha ni, makam masham hta grau nna chye na wa ai hte, Karai Kasang hpe chyeju dum chye ni law wa u ga matu, myit jasu kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de, Sinpra Bum Tsi Rung Wang kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Henan kaw dung ai, Teresa Nbang Hkawn Bu kaw nna, shawng ningnan Wa Karai a chyeju hpe shakawn let, myit dum nga ai Hpakan jau ginwang, Mamaw Bum kaw shanu nga ai, Hpudoi Hka Hkrang Laraw kun dinghku nta masha ni hte, Hpupawk Nbang Sinwa naw nta masha ni, ya ten Mamaw Bum mare kaw shanung ai buga masha ni hte manaw manang ni yawng, ngwipyaw hkam kaja, mying ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Manmaw Sara Sasana Mai Ja Yang Jau Ginwang, Sanpyi Yu Sara Ninghtawn kaw shanung ai Sara Petru Mahtu Ahtun kaw nna, shawng ningnan Karai Wa a chyeju hpe shakawn let, Manmaw Sara Sasana Mai Ja Yang Jau Ginwang hta shanung ai sagu hpung masha ni yawng, makam masham lam hta rawt jat wa u ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Sara Petru Mahtu Ahtun hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai makam masham ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Hkau Kun. Oi, nga a lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai shara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai shara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 94455-477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shimlum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.